Assalamu alaikum. Hore beflonavis muling tutorial ka maraba haraganamaki WISHAH meduga tutorial ko musaraga tafaat wagindana emme furatama sabaka meduga tutorial ki Dhivehi hada tutorial me furatama Dhivehi tutorial me channel ke devana kamaka me adaru me daskollani Illustrator then me video ga me tutorial ka masay Quranang we have bodaka Dhivehi wahadikke to astu by tantankolde English nudies maaf Quranaka ummid kura hinga fashama do file fritamedani kasaneo then mitanun beno etche select kuramvi masalano komma etche select kuries ana mitagam deni logo hadatum balani fritam me demo kurin me dada logo komisarga dakka wara simple wara mi hadaga logo yin yang mi logo mi kiyani mi symbol ancient Chinese philosophy eka kiya name mi yin yang ki එහෙම වීම okay kureddamado okay logo mitani mitaga liani then A4 size ke orientation landscape ko create fitala then me armenga artboard then Illustrator ke m fahu version haren benu kurani then komme version na kumve samami me result akeki me logo hedidana komme version na kumve sema okay then me nagani ellipse tool me in the friend circle tool fitala ganima arana menuga menane ellipse tool ellipse fitales keyboard ellipse fitales ellipse tool again okay then midani center meda gossa make fitala left click then we fitala alt keyboard ge alt fitalima me wagataki me fitala pointakun me circle me hadane hema circle then proportionate koram beenu me proportionate kike diven kiyan then proportionation nugelle going adanya shift key fitane enoni maadme gota shift key fitima mege proportionation nugelli adan okay har me normal ama adak circle me adane then me kura kamaki mita macca medani gossa mitana me select kurani me click kurani me the friend link me gota link wa faidajjiya ahar me circle ke width height change genes komme badal genes then inna misaka width change genes ya height was change anna egota okay ahar mitaga medeni 30 dame kora kamaki menagani v sorry dame menagani selection tool vf itali selection tool again okay then ahar me kora kamaki alt kiya fitafa meti me drag kollani meti me dama gendani kanafaliya kengossa meti mita jassafa hama me circle la jassafa dokolan alt key fite me wagataki copy me wani mara alt key fita me kitam wara kas copy hedidan beena waraka ekota control z fita backup me that mara har beena kurani photoshop 2020 correspond and then control z me history fahata undo kuruma
mikankan kurumuge komisarge tafaten ulen kurige version taka mi haruge mi 2020 2019 ge version naus ehma ekama samadalaman okay mer mende amase or simple or adage de circle edifa demi kora kamaki metanu s circle select mi kollan kollafa control c in copy mi kollani node editor gossa copy then control f vitalima mi in area in mi circle ge matcha සීදාහම in position ge paste one control v vitalafia hen tanaka paste one control f vitalafia සීදා hen tanu paste one endenada okay දැන් මේ කොරා කමකි මේ circle මේ කුඩ කොල්ලන්නේ තන් කොළ හම alt කේෂා shift key විතාව කුඩ කොල්ලන්නේ ආකාර okay දැන් මේ කොරා කමකි හම මේ circle අනිකස් alt කේෂා shift key විතාව ගෙන්ගස් මේ කොළ යාර මේකත snap නොවන්න යාර මේක කියන snap මේ හන්දවගස් එංගස් එකත ස්නැප් නොවඥා කැමයාර සකලදේ පහත කුඩ සකලදේ පහතෑමු මිය අන බොඩ් සකල right click of arrange center back okay එගොත ස්නැප් නොවඥා view ගොස්ස snap to point නග snap to pixel නගාෆියා වර උදගු බොඩුවන් so snap to pixel untick of band okay දැන් මේ කොරා කමකි හම මෙතන සර්කල් අනිකස් කොපි මේ කොල්ලන්නේ මෙද shift key විතා alt key විතා මෙද මේ ගන්නනේ කෙනස මේ දෝ කොල්ලන්නේ දැන් හම මේ සර්කල් අනිකස් බෝඩ් කොල්ලන්නේ කොහොම alt shift විතා මෙයා මේ සර්කල් m පහත මේ right click arrange m පහත මේ ගන්නනේ center back of it off shift control open bracket of it all so on okay then we koda kollane snap to hama me line na snap wagata okay me arme de gand karne for gag karne for okay thingna vara simple trick then we're going to shape builder tool ki vara powerful vara sali tool mega me wagate ki default combined arrow ga meenani plus sign araf ek manaki arba melani mida shape edu kolla nge edu kolla just click and drag okay sorry edi Dhivehi english tankola hama fitafa drag kuran දෙවස් අනක සම ෆිතාෆ drag එක්කොර බෑන විද්‍යා ෆිතාෆ එකත drag minus කොරම් බෑන විද්‍යා remove කොරම් බෑන විද්‍යා alt ෆිතීම -1 alt ෆිතාෆ drag එකත drag එකත මෙහර මෙන්දි හර බෑනවා result අනහෙම්බුණඥා result achieve fa ehma den koram vikamaki commas s circle la mitan gabala con circle yes okay okay so me nan go back on me thing me nan me handa so me te ekko select kolla flip मेकोरिका हाँ माइक को सेलेक्ट कर ला फ्लिप ओके तेरे मेन बा मेन नडी काळको है मम्मी बार में काळको कुरान मे क्लिक सेलेक्ट रिवर्स में कोल्लने स्वैप में कोल्लने फ्रंट का मेन वाइट कोला फहता स्ट्रोक का गेंगो स्ट्रोक का मेन ब्लैक काळकोला में गेंडने फिल swap där mega ame hudukula bano nuan stroke kame na hudukula dai na hudukula mean the stroke
stroke ki outline ema ekuda beenuwan so ekuda harma me none nam milani ekuda dubba. Okay, amigos, mi circle goes samay swap white hudukuda me none. Okay, mihar mindi me gavas outline leaf abern me amigota bend this is okay. Nonia me outline dubba this is okay. Outline none. Merikam no feneda hema edidana gote rectangle le faatuga rectangle to the gussa faatuga rectangle kurafa me ademi komsen kule swatches the meet for no right click arrange center back. Okay, now I'm in the enemy. Okay, umid kurang horiha belantarina was it's a dasvikama it's a dasvik kama gabul kuranya subscribe kola devati then ituru video balambika video balam bena yahama subscribe kollafa notification bell on kollafa bandat era war fasewana ituru video kamalaira balada. Okay, warabada shukriya me tutorial bellaviti wakiyadana ehem tutorial ekon baddal kolum umiduga salam.